Hai ripengrang, da·alni video-ona na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·alni video-de kobor gitasan ong·aigen ripengrang. Mijal Robibar salo Manipuro mikka balwa rakaha aro dal·dalgipa ro·ongrang stilrang ga·akaha. Uani video clip-rangko anga na·simangna mesokatenga. Na·simang niangchimpabo ripengrang. Indakpile rong·te dal·dalgipa stilrang ga·akani a·sel bang·a nokjamgrirang ong·tokaha manderang. Uni gimin anga na·simangko mol·mola, na·simang Isolo bi·anirango uamangnaba gisik ra·pabo, jedakode maikai uamangni dukni somoirango saksa sakgipinni dakchakgrikanirangko maikai man·genmo. Uni gimin jerangan nokjamgri ong·ahachim uamangnaba na·simang bi·chakangbo ripengrang. Namen ta·rakbegipa mikka balwa ong·angaha Manipur, Imphal state cholango. Indakpile stil dal·dala ga·aka, nokrangan obosta dongjahamo ripengrangmo, garirangan obosta dongjaha. Na·simang video-ko niangrimaibo ripengrang.